Część druga, silnik VFR 750, 96 rok. Tu są wałki zdjęte. Mamy w ten sposób. Tu wyciągamy. Najlepiej magnesem. I tu mamy takie coś. I w środku, dobrze nie widać, pokażę tutaj. Mamy taką podkładeczkę. O, ona reguluje nam luz zaworowy. I tą szklankę wkładamy właśnie to. I to nam reguluje w zależności od luzu. Jeszcze raz pokażę. Zawór. Wkładamy. Tutaj rozmiar jest napisany rozmiarem do góry, abyśmy mogli po rozebraniu silnika od razu odczytać, co to jest za rozmiar. No, oczywiście wkładamy czystą szklankę nasmarowaną. I to wszystko. Jeszcze raz Wam naświetlę. Sorry, że tak robię, ale muszę przytrzymać silnik. Jeszcze raz, żebyście wiedzieli. Rozdrusznik. Zębatka. Tu masz ten taki tak zwany motocyklowy Bendix. On w jedną stronę się kręci, w drugą nie. W środku mamy pompę oleju, kosz sprzęgłowy. Jak jakieś pytania piszcie, odpowiem.